Добрый день, дорогие телезрители! Вы смотрите телепередачу «Я люблю якутский язык» и с вами я, Нюргуяна. Үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, эһиги саха тылын таптыыбын диэн төрөөбүт төрүт тылбытын сэҥээрэн, үөрэтиэн баҕалаахтарга аналлаах биэриини көрөҕүт. Бүгүҥҥү биэриини ыытыам ыытааччы Нюргуяна. На нашей планете есть много необычных и красивых мест. Каждому человеку нравится какой-либо уголок природы, к которому ему хочется возвращаться снова и снова. У кого-то это может быть кусочек пляжа на море, у кого-то пещера в горах, а для меня мой самый любимый кусочек земли – это мой дачный участок. Аан дойду үрдүгэр олус элбэх кэрэ уонна ураты сир баар. Хас биирдии киһи бэйэтэ сөбүлээн сылдьар сирдээх буолар. Ол кимиэхэ эрэ муора, кимиэхэ эрэ хайа хаспаҕа буолуон сөп. Онтон мин саамай сөбүлүүр сирим даачам буолар. Итак, наша сегодняшняя тема передачи «На даче», а также повторим прошедшее время. Ол курдук биһиги бүгүҥҥү биэриибит тиэмэтэ даачаҕа, ону тэҥэ ааспыт кэми хатылыахпыт. Итак, в нашей передаче примут участие студенты первого курса финансово-экономического института Лейла и Кристина. Ол курдук бүгүн биһиэхэ саха тылын үөрэтэ финансово-экономическай институт устудьуоннара Лейла уонна Кристина кэллилэр. Кинилэр бүгүн биһигини кытта саха тылын үөрэтиэхтэрэ. Үтүө күнүнэн кыргыттар! Үтүө күнүнэн! Туох сонун, үөрэх хайдаҕый? Үчүгэй! Ага. Саха тылын үөрэтэргэ бэлэмҥит то? Бэлэммит. Дорогие телезрители, давайте вместе учить якутский язык. Күндү көрөөччүлэр, биһигини кытта саха тылын тэҥҥэ үөрэтиэҕиҥ эрэ. Кыргыттар, билигин биһиги тугу үөрэтэбитий? Билигин биһиги сана тыллары үөрэтэбит. Дачаҕа сыһыаннаах тыллары үөрэтэбит. Итак, начинаем учить наши новые слова. Я буду говорить слова, а вы должны повторять за мной. Хорошо. Ыраах. Ыраах. Далеко. Кэрэ. Кэрэ. Красивый. Сынньан. Сынньан. Отдыхай. Хонуу. Хонуу. Лук. Оонньоо. Оонньоо. Играй. Үүнэр. Үүнэр. Растет. Кэпсээ. Кэпсээ. Расскажи. Иһит. Иһит. Слушай. Көр. Көр. Смотри. Күннээҕи. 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 Ага. Ежедневный. Мас. Мас. Дерево. Салгын. Салгын. Воздух. Дьиэ. Дьиэ. Дом. Түннүк. Түннүк. Окно. Күрүө. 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 Забор. Уһаайба. Уһаайба. Усадьба. Банник. Банник. Баня. Чтобы хорошо запомнить слова, которые мы учили, давайте посмотрим рубрику «Мой словарик». Бу тыллары өссө үчүгэйдик өйдүүр туһуттан «Мен тылдьытым» диэн рубриканы көрүөҕүм. Тэтэрээппитин, ручкабытын ыламмыт, сурунан барабыт. Ыраах, далеко, кэрэ, красивый, сынньан, отдыхай, хонуу, луг, оонньоо, играй, үүнэр, растет, кэпсээ, расскажи, иһит, слушай, көр, смотри, күннээҕи, ежедневный, мас, дерево, Салгын – воздух, дьиэ – дом, түннүк – окно, күрүө – забор, уһаайба – усадьба, баанньык – баня. Девочки, у вас есть любимое место, где вам особенно нравится отдыхать? Да, мое любимое место – это Кангаласы. Так как с семьей каждые выходные жаркие летом в июле мы ездим туда на 2-3 дня. То бишь уезжаем туда с пятницы, и нас забирают только в воскресенье. И мы одни на острове. Ну, бывают еще люди. Отлично. А у вас, дорогие телезрители, есть любимый уголок природы? Девочки, что такое прошедшее время? И можете дать примеры? Ну, прошедшее время – это действие, которое уже было совершено. К примеру, я сходила в магазин. То есть это действие уже было, уже сделано. Правильно, Кристина. Прошедшее время на якутский язык переводится как «ааспыт кэм» и образуется с помощью аффикса «быт». Например, «Ийэм киэһэ барбыта». Мать ушла вечером. Мин бэҕэһээ кэлбитим. Я вчера пришел. Прошедшее время в якутском языке служит для обозначения такого прошедшего действия, которое предшествует другим прошедшим действиям, совершенным относительно близко к моменту речи. В якутском языке почти каждая форма прошедшего времени изъявительного наклонения может сочетаться с формой прошедшего категорического времени от глагола «этэ», относя тем самым действие в плоскость давнопрошедшего времени. Например, «Оо, онно кини куттаата да этэ». Ну и напугал же он тогда. Оо, оттон эппитим, такыйбытым да этэ, үөрэххин кытаат диэн. О, как же я много говорил, повторял, что необходимо стараться хорошо учиться. Итак, мы продолжаем. А теперь давайте встретимся с нашей самой умной Сандарой. Она нам покажет, как правильно в письменном виде переводятся мини-диалоги. Салгыы биһиги эрэллээх доҕорбутун Сандаараны кытта көрсүөҕүҥ. Кини биһиэхэ тэттик кэпсэтиилэри сурукка тиһэн хайдах тылбаастыырга үөрэтиэҕэ. Көрүөҕүҥ Сандаара холбукатын. Добрый день, дорогие телезрители! Как вы все знаете, меня зовут Сандара. Сегодня мы узнаем, как переводится прошедшее время с аффиксом «быт», а также новые слова, которые учила Нюргуяна. Саина, дуоһуйа сынньанар сирдээххин дуо? Саина, у тебя есть место, где тебе особенно нравится отдыхать? Баар, ол мин төрөппүттэрим дьиэлэрэ буолар. Да, есть, это дом моих родителей. Ол ханна баарый? А где он находится? Дэриэбинэҕэ баар, онтон эйиэхэ? В деревне, а у тебя? Мин өрүс кытылыгар сылдьарбын сөбүлүүбүн. Я люблю отдыхать на берегу реки. Тоҕо? Почему? Тоҕо диэтэххэ, уу тыаһын сөбүлүүбүн. Потому что мне нравится слушать, как течет вода. Киһи уу тыаһын иһиттэҕинэ сынньанар. Человек отдыхает, когда слышит, как течет вода. Саас муус, хаар ууллуута олус үчүгэй. Особенно прекрасно то время, когда тают лед и снег. Оннук, айылҕа уһуктар кэмэ олус кэрэ. Да, пробуждение природы очень красивое явление. Мин сайын хонууга сытарбын туохтааҕар да ордоробун. Я очень люблю отдыхать на поляне. Сөпсөһөбүн. Я с тобой согласна. Итак, мы сегодня узнали, как переводится прошедшее время с аффиксом «быт», а также новые слова. Вам было интересно? Надеюсь, что да. До скорой встречи! Сандара, биһиэхэ кэлэн күндү ыалдьыт буолбуккар махтанабыт, инникитин даҕаны бэйэн билиигин үллэстэ туруоҕун диэн эрэнэбит. А теперь, девочки, давайте сделаем упражнение. Я вам дам предложения на якутском языке, а вы эти предложения должны перевести на русский язык. Хорошо? Угу. Миэхэ кырса сон тикпиттэрэ. Пишем. Миэхэ кырса сон тикпиттэрэ. Бу уол туустаах оҕурсу сөбүлүүр. Бу уол туустаах оҕурсу сөбүлүүр. Кини төгүрүк харахтаах. Кини төгүрүк харахтаах. Сөп. Бу оһоҕу үчүгэйдик туппуттар. Ол иһин хаһан даҕаны боруолаабат. Бу оһоҕу үчүгэйдик туппуттар. Ол иһин хаһан даҕаны буруолаабат. Чэ, саҕалыыбыт. Перевод. Лейла закончила? Да. Ага. Начинай. Миэхэ кырса сон тикпиттэрэ это мне сшили песцовое пальто. Бу уол тустаах оҕурсу сөбүлүүр. Этот мальчик любит соленый огурец. Сөп, молодец. Кристина. Кини төгүрүк харахтаах, глаза у него круглые. Бу оһоһу үчүгэйдик тупуттар. Туппуттар. Туппуттар. Еще раз. Бу оһоҕу. Бу оһоһу үчүгэйдик тупуттар. Туппуттар. Тупуттар. Ол иһин хаһан даһаны буралабыт. Ол иһин? Ол иһин. Хаһан? Хаһан даһаны буралабыт. Буралабат. Буралабат. Сөп. Эту печку сделали хорошо, она никогда не дымит. Замечательно! На этот раз вы сделали лучше. Манан бүгүҥҥү биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһиги тугу кэпсэттибитий кыргыттар? Бүгүн биһиги дачаҕа диэн тиэмэни кэпсэттибит. Бүгүн биһиги даачаҕа диэн тиэмэни кэпсэттибит. Ону тэҥэ тугу үөрэттибитий? Уонна урут аспыт, кими хатылаатыбыт. Саамай сөп. Уонна урут ааспыт кэми хатылаатыбыт. На этом наша передача подходит к концу. Сегодня мы поговорили на тему «На даче», а также повторили прошедшее время. Бэйэ-бэйэбитигэр болҕомтолоохтук, эйэҕэстик сыһыннаһыаххайыҥ. Үтүө санаалаах, үрдүк култууралаах буоларга кыһаныаххайыҥ. Саха тылын таптаан, үөрэтин кэрэхсээн, кини барҕа баайын харыстаан. Любите якутский язык и приумножайте его богатство. До скорой встречи! Аныгыскы биэриигэ көрсүөххэ диэри!